Gusi Governance Watch Peter Jimmy Momanyi niko bagikerie rigo lirike ria bonus gucha sabarimi anene kurwa sorogongo rwa gusi gukwana chinga kibakoro musangirikano asichiro yasuneke bunge ya Bonchari county ya Kisii niko boigo bagikerie ogwatananwa kwa barimi kurwa sorogongo rwa gusi korenganiwa ne chinse mu chinde bunorogongo rwa Central nonyena bo nigo bararirie uchia kumusira Daktari Freddy Matiang'i eryo koreta amaunchorelio asesekte iyo na kurwanirira engeria yabo asekemeri giechae Magega yigati yabarimi bekemeri giechae kwa imurungania igoro yoko kia kwerigori iria bonus weka shiringi 10 chae ya ino ya tiringirwe twabeire ngatonga second group ya citizenship yaba Kenya chisiringi 10 mwisa negete nacho mutagete to bakani bairania se baruse tibese moya kuchibesa buya echaye neri atosombi kurukale ngabono iga asiye keire abantu baikire babeke ligo lyachire ise ngabono iga ligo lyeto siringi 10 abantu gali muikoyo bakonya ekire yemo siringi 100 nigobono egati yabarimi kurwase county ya Kisii anamana bakurwase bunge ya Bonchari chikuri rero bomeranira secire yo na gukwanira igoro ye ogokya kwerigori eriga factory ekorokunga rukuriri eriere de shiringi 57 ekowati kunende ekorokumungai mungania ekaliera shiringi 51 Kathangariri ekaliera shiringi 50 Githongo ekaliera shiringi 50 Mwanyagocha ne cheito chagusi tegerera Nyankobe eriere de 22 Kebirige ekaliera 13 Yanjore ekaliera 13 Tombe ekaliera 13 Sanganye ekaliera 12 Bao kwa ni mechiri ya sunikani kwa baichanire igoro na sikichi factory chindo kura sorogongo rwa Central banyora chibesa chire igoro ko babua go chinga kicho bamuchira ba director sikire nigo basemerete konyore ngiringia na konya ba director kugaya nengane yigaso bwango ekere pona siaso gete tukamanyanga abantu baitu tise bakoragera bari buya twanyore yabere embarrassment umweshimiwa Tibi Momanyi mbiyamo nazo gutaka kwegerera abaremi yasago konya chikawa nechaye aba director baroro abantu bande bose bakora abana aba director baringa bache barwo chibesa jene jatigarete Dubai enta gete gote biji direct chiga ira napaka Dubai mona ta chibesa momentera abaremi bariere siringi 20 barierete motagete chimentu jiko 20 Mosibe jinki byake igo goikano omotinyo kominari mo chibese chichirane nanyarabo nigo baganire Dr. Freddy Matiang'i anyandiri achikoire kirokyo brebwense nachikokonya kugaya nemechanding kabune yega intuna abantaba gusina abantaba ngai ekena kige kogera senkorara ngote banga omo muroyo itote nenire onyere nganero gochigwate ensaro twanse korichika echae ya itobuya kilo monta koraki abwaterero no Reporteria Ensoko TV kurasi chirene ya suneke kutoka mebungi ya Bonchari county ya Kisii litera na Pethuel Machin